sili at saka yung sili. Nilagay na natin yung sili guys. Napaka-anghang. Sili. Sarap. Anghang. Super anghang. Tikman natin. Agoy. Kalami. Super anghang guys. Hinalang. Hinalang baka siya guys. Spicy soup. Beef. Kami ay. Nilagyan ko ng dahon ng sili guys. Super sarap. Lami. Super lami. Yan lang po guys. Mamaya kain na naman tayo. Yung kanin hindi pa luto eh.